Nining Jo Acholi, welcome back to Caka gi Leb Acholi, uh, segment me Kwan gi Leb Acholi. I'm Jacqueline Nikango Kot. I haven't read in a few days. I've been reading about Panyikwara, the Panyikwara clan of the Acholi tribe of present-day South Sudan. If you want to catch up to what I've been reading, please make sure to follow us on Facebook. We are on Facebook as Caka gi Leb Acholi, and we are also on YouTube as Caka gi Leb Acholi. Make sure to subscribe to our YouTube channel so you can stay up to date with our content. We live stream on all platforms, Facebook. I'm also on Facebook as Caka Kang South Sudan. I'm trying to get on TikTok. Hopefully, pretty soon I can start posting more on TikTok. Please make sure to follow, like, comment, send us a DM if you want to correct anything that I'm saying or if you want to join so you can share more information about a subclan or a clan or anything about what I'm reading regarding the Acholi people of present day South Sudan. Please drop your comments, okay? Or send me a private message or a direct message. So a few days ago, I'm sure maybe about 5 days ago by now, I was reading about Goloba. And before Goloba, I was reading about the first subgroup to enter into what we know as Team Mi Panyikwara, being Bura. Okay, I read about Bura. Okay, we found that they are the people of Nyikwara or Nyikwara from Anyak or Shilluk Kingdom. Gibino through the line of Jilo, one of the brothers of Labong and Gipir or Nyikango and Dumo and Dimoge. Kinmagi split up in the Shilluk Kingdom, Lukmingoni, Tiragi Tong. Okay, so Nyikwaro obi kelo jotugi piny gi okyo ba ni ba kuja obi to kuja Latin per mori mo lead we I think Aru Aru ko a chief mori to ka do wore ma lo lungone gitala mo leading gen gidonyo kede dong gore wire to stay and settle as the Panyikwara people in present day Panyikwara. Ginongo jo mari kuja gi lwonyo gi mari gi loyo, so gi lead jo mari gi Acholi weng as one people. Okay, so then Jomo gi bino gi join, including Jomo from Uganda, present day Uganda, Jomo from Mondari, Gumuno. Okay, and then I kwan about Goloba. Goloba bene pole. Gi rube, okay. Gi rube, jo Goloba gi rube. Moko gi bino gi Alero, i Golo, Alero i present day Uganda. Kona wajo correctly, Alero. So, and moko kono gi bino gi kany. Jo mi pajomo, pajomo gi bino gi ba, okay. Jo Lubo, obino gi lo Lubo. And then jo Padiri, magi bino gi kany. Jo munu jo Alu, gi bino kama pa pat, ma kin jo mo, ibedo jo Alu mi present day Uganda. Moko bedo lo pik ki nga nga gini. Okay, so if you want to find out more information about Goloba or Goloba and Bura, go and watch the previous Kwan gi Leb Acholi sessions, session number 61 and 62. Okay, so this is session number 63. For this session, I'm going to combine two subclans or two subgroups of the Panyikwara people because I found that the information on Paliwa is limited. It's about 2 paragraphs. So I wanted to utilize the time and also start reading the next section on the Oyira or Oyira. Jo Oyira of Panyikwara. I'm going to read about them and end today. And then tomorrow, I will read about Ayom. Ayom. Okay. So if you're from Panyikwara and you have information on Jo Paliwa, the Paliwa subgroup or subclan of Panyikwara, please drop a comment under this video. Send me a private message if you want to clarify anything or if you want to join the show to discuss any cultural or traditions of the Paliwa. And also for Jomi Oyira, if you'd like to join as a guest, send me a private message or a DM, or leave a comment under this video. Or if you're watching this on YouTube, you can even leave a comment under this video on YouTube, okay? I'll get back to you. Let me know if what I'm reading is accurate on Oyira or Oyera. Okay, Apo Amatek. Now, I'm going to jump right into reading. I already spent about 6 minutes yapping, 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 yapping. Okay, so please make sure to engage with the platform Apo Amatek. Share, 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 comment, like, and just leave comments, please. Or you could join the live stream too as an audience and watch along as I read. Okay, Apo Amatek. Okay. Now let's start reading about Paliwa. Paliwa. That's the third subgroup to enter into the present lands of the Panyikwara people in present-day South Sudan. They are called Jo Paliwa. Okay. Regarding Jo Paliwa, Jo Paliwa tye ki dog ot matino abiro kit man: Oligo, Paca, Palokiri, Paradwong, Pali, Panyijo, wala Panyijo, Panyijo, gi Ango, Ango, Ango. Okay? Wan bene watamo ni dog ot abiro ma tye i Paliwa gin ducu obino gi i kabedo mapat apat. Ento tekwaro pa Acholi me Sudan pe waco ka ma dog ot abiro man obino gi iye. Kit ma abedo ka waco kany angec ni lweny pa John Garang de Mabio obalo wot wa jami mapol ma oweko an bene pe anongo kare mi rwate gi ludito mi Paliwa. Okay? Pien lok mi tekwaro kit man myero owiny gi i dwon ludito mi dog gang meno. Ento podi atye ki gen matut ni lok mapat mi tekwaro pa Jo Paliwa wabinongo i second edition mi tekwaro pa Acholi mi Sudan. Okay, so he was not able to find Ludito mi Paliwa or the elders or the chiefs of the Paliwa people because when he was doing this research, when he was conducting this research, it was during the time of the Second Civil War, led by John Garang. Well, no, he didn't lead the Civil War. He led the SPLA liberation movement. So when we went back into the freedom fight in the 80s, this is the time when the writer was conducting this research and writing this book. So he was not able to find everyone because everybody had fled Sudan or southern Sudan into neighboring countries or even fled as far as the West. So he was not able to gather the necessary information needed for Paliwa. Okay, he's saying he will continue researching and he will hopefully find some information on Paliwa and publish it in the second edition of this book, which is called Tekwaro Pa Acholi Mi Sudan. Okay, Tekwaro Pa Acholi Mi Sudan. That's the name of this book. And the second edition, of course, is also Tekwaro Pa Acholi Mi Sudan, second edition. Okay, so once I'm done reading this book, I'm halfway there. I will look for the second edition of this book and see if I can find any information on Paliwa. The second paragraph on Paliwa covers Team Gi Got Paliwa. Basically, the land belonged to the Paliwa people of Panyikwara. And any significant landmarks such as mountains in Paliwa. What are some of those landmarks in Pany or in Paliwa? Okay, laco coningo regarding Team Gi Got Paliwa. Ludito Panyikwaro waco bote ni jo Paliwa tye ki tim aryo man aye tim Ngoyo Ngoyo gi tim Okii dano mi Palabek mi Panyikwaro ogero i tim Ngoyo Ngoyo ento latin mi dog ot mi Polokiri ma kuro Ciriba mi tim man. Wan dong pe wangeyo nying dano macon ki nying dano manyen ma gin aye loko Ciriba mi tim Ngoyo. Ngoyo? Ngoyo, I don't know. Ngoyo. Tim Okii, wele Tim Okie, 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 Team Okie, Woloki. Please help me out. If you're from Panyikwara, let me know if I'm pronouncing these names correctly. Team Oki or Team Okie. Okay, so now they're saying Team Okie or Oki, aye Team Pajo, Paliwa, Miario, ento tekwaro mi Panyikwaro, pe waco lok kom wegi Team Oki, pi man wan bene pe wangeyo nying dano ma kuro Ciriba mi Team Oki wel Oki. Okay, apwoyo. Dano oyira ducu ogero i tim Oki wel Okiye, Okiye, pien gin tye dok ore wel or pa jo Paliwa. Okay, jo Paliwa kono lacoc owaco ni ngo ni? Jo Paliwa tye ki dok I'm sorry, jo Paliwa tye ki got acel ma gilwongo got i wire. So gin weng gitye i got i wire. I know the Bura people gitye i got i wire. So they're saying gitye ki got acel got i wire. Gin bene gitye ki jok acel ma gilwongo jok i wire ma tye i kom got i wire. What do you think if you're from Paliwa and Oyira? Okay. Nen calo latin mi Polokiri bene aye ma yubo wang jok man. Jokke i wire, gotne i wire. Okay. What do you think? Drop your comments. This is all the information he has on Paliwa. Okay, ends here. It's just 2 paragraphs. We're not so sure about where they really come from. The information was not available. The assumption is that they all come from different part places. The subgroups of Paliwa, which are Oligo, Pacha, Palokiri, Parduong, Pali, Panyijo, Gi Angu. Okay, he's not 100% sure where all these groups come from because he was not able to gain enough information. He was not able to find any elders to speak to about these subgroups of Paliwa. And then the second paragraph only cover what? The mountains and the lands of the Paliwa people being Team Oki, okay, and Team Ngoyo. Okay, Oki or Okie, Okie, okay. And they have Godiwire, Jokiwire. So their superpower, their god is Jok Iwire. Okay. Yalla. I'm going into the second subgroup or the subclan that I wanted to read on. Which is um, Oyira. Oyira. Or you can say Oyira. Oyira. Okay. And Acholi Kiwani Oyira, that means somebody cursed you. But I don't know if that is is what Oyira means here in this context in Panyikwara because the Panyikwara mix Anyak with other groups from Uganda and also other groups from Madi. Okay, so I don't know if this is Oyira. It's like an Acholi, Oyira, meaning something else. So the Oyira sub-clan of the Panyikwara clan of present-day South Sudan. Laco jo waco ni ngo regarding Oyira? Jo Oyira tye ki dok ot matino angwen kit man. Jem, Pamuri, Pakwach gi Paratik. Paratik. Okay. Jem, Pamuri gi Pakwach. What does he say about those groups? Tekwaro pa Acholi waco ni dok ot mi Jem, Pamuri gi Pakwach ducu obino gi Lamogi Gulu, Uganda. Okay. Ka ningo, Rwot Lamogi aye ma okelo dano mi dok ot man i Panyikwara. Lok ma oweko jo Lamogi mi Panyikwara oweko Gulu, ludito kaka pe ngeyo. Ento gin waco ni kare ma jo Lamogi odonyo i Panyikwara, gin onongo dano mi Panyikwara mukene dong tye i te got i wire. Right? Because remember, the Buddha people were already there. Jo Panyikwaro kit ma okere ginongo mari ka dong ginongo gin giseto kuca before dano mukene ni. Yala ni ngo ni gibino jo Lamogi gibino i Panyikwaro ginongo dano mukene i got i wire. Ka dong ni ngo i mwaka man Rwot Gitala ma onongo tye i ker, right, munu la grandson pa Nyikwaro, won Nyikwara. Yala ka ningo Rwot bene ojolo ladit Lamogi gi lwak mere maber ka omiyo botgi ngom me pur ki me gedo. Okay. Yala ni jo Lamogi ma ocito i Panyikwara lacen, gin opoke i dog ot matino adek, Jem, Pamuri gi Pakwach. Gin bene pe ogero i te i te got i wire, ento gin ogero i te got Ajuni, Ajuni, wala Ajuni, ma Rwot Kitala omiyo botgi. Gi dok Ajuni, jo Oyira odak i dog gudi wala gudo pien i mwaka man munu munu ogero gudo wala gudi ma a ki Pageri cito i Torit. Okay. Gibot Crasolera, gang pa jo Lamogi me acel onongo tye i kom got Turuguturu. I feel like I heard this name before in like some type of joke that kids used to play with back in the day. Okay, so ginongo ni ngoni Lamogi me acel onongo tye i kom got Turuguturu. Turuguturu. Ma tye i Bunyoro. Ah. Oh, okay. Jo Lamogi bino ki Bunyoro, present day Uganda, according to Crasolera, J.P. Crasolera. This was in the 1950s, much research. Okay. Gi got Turgu, Turguturu, Jo Lamogi odak i got Ago. Okay. Wan bene Wan bene pe wangeyo ka ma got Agur tye iye ento watamo ni myero obed i Bunyoro. Really? Okay. Lacen jo Lamogi ongolo nam Kir nyo River Nile. Okay. Gin obino kwede i kom got Kilak ma tye i Atyak. Okay. Gi kany gin ocito gero i dog kulu Ayugi ka ma jo Lamogi me I'm sorry, Lamogi me Uganda pudi tye iye. Source eni ngone JP Crasolera 1915. Okay, manok kany jo Lamogi opoke dano mukene ocito yo tung poto ceng ka dano mukene odok tung malo ka dano mukene odong um, odong i Panyikwara nyo ka ma onongo mari onongo tye iye first. So, ka dong ningo ka jo Lamogi mukene okato i Pajok. So jo Lamogi kit ma gibino kwede ki Bunyoro gipoko into different groups kine gicito ka mapatpat mogo ocito yo malo okay mogo ocito yo i Pajok mogo ocito yo kanye yo i Panyikwara. Gikenyo ni um, ginongo jo mukene tye kuca i Panyikwara like jo Panyikwaro, jo Bura gi jo Madi. Mm. Yala regarding Paratik, Paratik, Paratik. This is the sub, another subgroup of the Oyira subclan, Oyira subclan. Okay, regarding Paratik, laco ococo ni ngoni, ni ludito me Panyikwara owaco bota ni jo Paratik opoto gi malo. I'm sorry. Why is he saying that? Ni lutino wa ni ngo jo Paratik gipoto gi malo. Okay. Gi i polo. Please, if you're from Paratik or Paratik, me Oyira, drop your comments. Please, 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 please. Or if you're from Panyikwara, if you know anything about the Paratik people, the Paratik people of Oyira or Oyira. Wupoto ki malo, wubino ki heaven, wubino ki polo. What is this? What is he talking about? Ni wupoto ki wi polo. You guys came from heaven? Are you guys angels? Wubino ki ki sky. So the writer is saying people are saying that the Panyikwara people from Paratik came from the sky. They fell from the sky. What does that mean? Please drop your comments. I put my text. Lok me ododo, lok me ododo pa jo Paratik tye kit man. Tye nino acel, lutino Lamogi ocwinyo lum ma tye i wi odu ma tye bene cok ki dye kal. Okay. Uh, I cawa ma odu man tye ka wang, iro ma oa ki i kom mac man dong obedo ka cito malo mapol. Okay. Tekwaro me Panyikwara waco ni i mwaka man onongo tye laco ki dako gin tye kwo i polo. What are you talking about? Yela ningo? Laco ma oneno iro tye ka bino botgi i wi polo mito ngeyo ka iro man tye ka bino gi kwene. Ah, okay. So this is a folk tale. It's a tale about how the Paratik people ended up in Panyikwara in present day Acholi lands and in present day South Sudan. So the tale is telling us that the Paratik people came from heaven or fell from the sky. Okay, this is what they used to tell kids that they came from the sky. They fell off, they fell from heaven or they fell from the sky. Okay, yeah. So they're explaining here how they ended up down on earth in Panyikwara. Drop your comments. What do you guys think? This is so funny. Ninga. So somebody started burning a bush, and the not the flame, but the smoke traveled all the way up to the sky. And one of the guys in heaven, I guess, or in the sky, wanted to find out where the smoke was coming from. Okay. And then laco ni ngoni kanye, laco ma oneno iro tye ka bino botgi i polo, mito ngeyo ka iro man tye ka bino gi kwene. Okay. Pi lok man, laco okwanyo dako mere ki latin mi dwe 3 nyo 4. Gin odonyo i dye iro ka ngom dong obedo ka ywayo gin. Are you sure? Mano kany tyen dano man ogudo ngom. I feel like it was they didn't even come from the sky. I feel like they had lived somewhere and there may have been a tornado or something like that or some type of whirlwind or something and it wrapped them up and dropped them in Panyikwara. So they're assuming these people came from heaven or came from the skies or fell out of the skies. And I don't know if that's true. And anyways, the story is saying they fell out of the sky and landed in Panyikwara. Okay. Ka dong ningo? I kare ma laco dako ki latin opoto i dye kal, okay, jo lamogi ma tye ocung i nget odur obedo ka lok ura madit. Okay. Ka dano mukene bene owaco ni, Gin ma opotogi malo pe dano man myero obed jok. Okay. Manok kany dano ogure ka neno lok tangu pa laco ki dako mere muputo malo. Okay. They wanted to find out what kind of witchcraft it was for the man and his wife and his kids to fall out of the sky into their land. They thought it was either witchcraft or some type of supernatural event. And they all gathered, they tried to find out how these people came about and how they fell out of the sky and landed there. Mot jo lamogi oniang ni man dano aye ma opotogi i polo. Ludito pa nyikwaro waco bota ni, Dako pa laco man onongo tye ki latin me dwe adek nyo angwen. Gigum marac dako man wiye owil woko gi obeno pa latin i polo. I nge nino adek, dako man onyano lum, otwilo oduru madit ka ocwinyo ki mac. Ma lum otwilo dong tye ka wang dako man odonyo i dye iro ma tye acito malo. En odok kwede woko i polo. What do you guys think? Drop your comments. Okay. Tekwaro me Panyikwaro waco ni dako man oweko latin piny bot cware en ocito i polo pe odwogo. So they can travel with smoke up and down um, between the two worlds, right? So she was able to, the wife had a 3-month-old baby when they came from the skies or from the heavens. And she had forgot the, what do you call it? The baby carrier. Wan walwongo ni obeno. Obworo obeno, i polo. And she wanted to go back to get it. So the only way for her to travel back is by burning some bushes and traveling, using that smoke from the fire and traveling back up to the skies to go back home. Okay, and she did that and she never came back, is what they're saying. Are you sure they're actually traveling or they're actually burning themselves alive? Anyways, if you're from Panyikwara, you're from Palewa, you're from Oyira, you know this story, please drop your comments. Please let me know. Jolomogi. Magi bino ki sara Panyikwara. Pole. Ka dong. Kit ma Jolomogi, excuse me. Okay. Kit ma Jolomogi oniang ni laco ki latin man gin bene dano, ada Jolomogi pe oryemo laco man gin omiyo bote ngom mi gedo gi ngom. Ada jo Lamoki pe oryemo laco man gin omiyo bote ngom me gero gi ngom me pur. Laco man dong ogero i kom dano me jam pa muri ki pa kwac. Lwak bene oneno ni kit ma dako pa laco man pe odwogo ki i polo, jo Lamoki onyomo dako bote ka gin onywalo kwede lutino madwong. Latin pa laco man bene i kare ma otyeko dongo, jo Lamoki onyomo bote dako ka en bene onywalo kwede lutino mapol. Motmot, jo Lamoki olwongo lwak pa laco man ni jo Paratik, jo Paratik, ma tyen lokke ni laput gi malo, laput gi malo nyo dano ma opoto gi malo, laput gi malo nyo dano ma opoto gi malo. Man bene nyuto botwa ni nyuto botwa kit ma dok ot me paratik me gang oyira obino kwede. So lutini ma laconi onywalogi the one son that he had mudongo ma dako pire bor-ni bene ginyomo jo lamogi ki i gang kenyo dong jo tugi ma kinywalo madwong-ngi dong lalwongi ni jo paratik pien gipotogi malo gibino ki i sky gibino from the heavens so lalwongi ni jo paratik jo mupotogi malo lapotgi malo. What do you think? Drop your comments. So now ningo ludito oyira mukene bene owaco bota ni con ki con jo jem pa muri ki pa kwac Gin pe nyome. Ento i kare ma jo Paratik onya i dog ot oyira, gin ocako nyomo lutino anyira ki lutino awobe me jam pa muri ki pa kwac. Ci lacen ludito kaka onongo ni, nyom ma kit man pe nen maber i kin dano me oyira, pien dog ot angwen ma tye i oyira myero olwong komgi ni omeko gi limeko. Pi lok man ludito kaka mi oyira wel oyira oketo cik matek ni ka latin anyaka nyo latin awobi mito nyom, en myero onyom dako nyo laco ki i dog ot mi panyi kwaro mukene ento pe gi i dog ot mi oyira. So they're saying that they shouldn't marry themselves because they're all related. Um, so it's against tradition for them to marry within the subgroup of uh, uh, the subclan of Oyira. They need to marry from the other subclans of Panyikwaro from within the Acholi tribe, but not uh, within the Oyira subgroup because they are all related. Okay? Uh, Cik man lwak oketo i tic, man aye gin ma oweko lutino oyira pe nyome i kingi. Jo oyira bene tye ki cik me kwero latin lakere acel. I don't understand what that means. Jo oyira bene tye ki cik me kwero latin lakere acel. Drop your comments. What is he saying? Gitwero kwero latin ka latin tye ki kere. What does that mean? Thank you. Apoya. Now, regarding Tim gi got me oyira. Okay. The last paragraph is regarding the land and any significant landmarks such as mountains in their area, in their territory, the territory of the Oyira people. What is he saying here? Ningo, jo Oyira tye ki tim acel ma gilwongo tim Ajuni. Ajuni. Tim man, Rwot Gitalo aye omiyo bot jo Jem i mwaka ma gin oo kwede i panye kworo. Okay? Uh, gin bene Tye ki jok acel ma gilwongo jok lori okay latin me Jem aye ma kor ciriba me tim Ajuni wala Ajuni en bene ma yubo wang jok lori ma tye i kom got Ajuni wala Ajuni okay ka imito niang lok mapol madok i kom jo lori nyo lori madok i kom jok lori wala lori okay kwan dul me pyeraryo wiye angwen dini aconya pa Acholi is what is called section is called dul munu lwongo ni dini aconya me Acholi to cover lok me jok pa jo pa nyikwara nyo jo Oyira ni okay so he doesn't elaborate here he ends here on Oyira. What do you guys think? Drop your comments if you're from Panyikwara or you're from Acholi or other clans, and if you've heard about the Panyikwara people of these, groups in Oyira, being the Gem people, the Pamuri people, Pakwach people, and Paratik people. In Oyira, within the territories of the clan, the subclan of Oyira and Panyikwara, they have 4 mini subgroups, being the Gem subgroup of the subclan of the Oyira, okay, and the Pamuri and Pakwach and Paratik. They're saying that the Paratik people came from the heavens, so fell out of the sky, and they know how to travel between our, different dimensions of being on earth and being in the space or in the sky or in the heavens. They can travel back and forth. One being one of the man that came from the skies with his wife and son, and this wife was able to start a fire and use the smoke from that fire to travel back up into the skies. I kind of feel like they burn themselves and kind of, I don't know, evaporate into the air or something. I don't know. If you're from Paratik, please share with us. Join us. Leave a comment. What do you think? Is it true? Did you guys fall out of the skies? Is that where you guys come from? And then, of course, the other groups that come from different places, mainly the Lamogi people from Bunyoro that split up and settled in different parts of Panyikwara, different parts of Acholi land in present-day South Sudan, and also different places in present-day Uganda. Okay? That's about it. Tomorrow, I will read about the Ayom subclan of the Panyikwara clan of the Acholi tribe of present-day South Sudan. Ayom, A-Y-O-M, Ayom. Ayom has 3 small subgroups, which are Ombira, Pajugi, Bura. Oh, there's another Bura. There's Bura everywhere. Bura galore. So tomorrow we'll read about Ayom. Okay? Please drop your comments, like, comment, share, engage with the platform. If you'd like to be a guest, please send me a DM or leave a comment under this video so we can discuss anything relating to the Panyikwara people, Yira people, any of the subgroups in Panyikwara, or even the Acholi tribe of present-day Uganda and present-day South Sudan. Thank you so much. I'm Jacqueline Ikang Okot, and I hope to read again tomorrow. Hopefully there's no hiccups tomorrow, and I can join in the evening and read to you guys in Acholi, and I will try my best to leave comments in English. With the in Acholi, I do try my best to also include commentaries in English. Okay, please like, comment, share, follow us on YouTube as Chakagilaba Acholi. We are on Facebook as Chakagilaba Acholi as well. I also post on my personal Facebook, which is Chakagi Kang South Sudan. So don't be confused. The official page is Chakagilaba Acholi. This segment of Kwangilaba Acholi is within the same platform, which is Chakagilaba Acholi. Okay. All right. I'll catch up with you guys tomorrow. Take care. Have a good night. Bye-bye.